פיין, אונז זעמיר דא דף סמך ו' עמוד ב', און אונז רעדן מיר וועגן די, אה, סאו די משנה האט געזאגט אז אונז זעמיר שוין אפאר בלאט אין די נושא פון די קרבן העומר, סאו די קרבן עומר איז מוצאי פסח, דאס האט מען established, ווי אזוי מען ווייסט אז מוצאי שבת מיינט מוצאי פסח, איז מען האט געשניטן דריי סאה לפחות פון ווייץ, און מען האט דערפון ארויסגענומען א עשרון פון פון ס'איז נישט ווייץ, פון barley, יא פון שעורים, און דריי סאה שעורים, און פון דעם איז ארויסגעקומען, מען האט עס גע roast, צו פאר מיט די מיט די stalks, אן די stalks, למעשה מען האט עס גע roast און נאכדעם האט מען עס גע grind, מען האט געמאכט פון מעהל. און אבער אין אזא rough א rough מין סולת, ס'איז נישט איך מיין ס'איז גרעסערע שטיקלעך נישט דאס, מנפח געווען בי"ג נפה ביז מ'האט באקומען א עשרון, יעצט אז ס'דא עשרון וואס טוט מען מיט די רעסט? האט די משנה געזאגט אז די רעסט פארקויפט מען פאר פאר זרים און זיי קענען עס עסן, ס'איז פטור פון מעשר אבער ס'איז חייב בחלה. ס'איז געווען א מחלוקת אין די משנה צו ס'איז חייב ב. ס'איז געווען א מחלוקת אין די משנה צו ס'איז חייב במעשר אדער נישט. ס'איז זיכער חייב בחלה. פארוואס איז איז אזוי, לאמיר פשוט פאר א האלבע מינוט אויסרעדן. ווען ווערט תבואה חייב במעשר און ווען ווערט א dough חייב בחלה? so תבואה ווערט חייב במעשר ביי גמר מלאכה. דאס איז מאריך בקרי וואס דאס איז בדרך כלל דאס איז די גמר מלאכה. עס מיינט אז נאך מ'האט גע process ט די גאנצע זאך. חלה ווערט חייב במעשר ווען ס'ווערט א טייג. אז ווען איינער האט מעהל און נעמט דערפון חלה האט ער גארנישט געטון, ס'ווערט א טייג. so יעצט ווען איז די תבואה געווארן חייב במעשר? ווער האט געמאכט די גמר מלאכה אויף די תבואה? ווער? הקדש. ווייל כ'האב געמאכט די גאנצע דריי סאה האב איך געמאכט מעהל. איז ווען פאר איך האב עס געמאכט מעהל ווען איך האב געענדיגט טון אלע מלאכות וואס מ'האט געדארפט טון פאר מ'מאכט דאס מעהל דעמאלטס ווערט עס חייב במעשר. ווער האט דאס גע own ט at that point? הקדש. הקדש פטור מן המעשר. און ממילא די תבואה איז פטור מן המעשר. ווער האט געמאכט דערפון א dough? so שפעטער נאך דו האסט געקויפט האסטו דו האסט געקויפט מעהל דו האסט געמאכט דערפון א טייג. איז וועגן דעם איז זיכער חייב בחלה. דאס איז נישט קיין מחלוקת. מחלוקת איז חייב במעשר. פארוואס האלט רבי עקיבא איז חייב במעשר? זאגט די גמרא. רבי עקיבא מחייב בחלה במעשרות. אמר רב כהנא, אומר היה רבי עקיבא מריח הקדש אינו פוטר. כנראה רבי עקיבא האלט אז מריח הקדש אינו פוטר, אז הקדש מאכט די גמר מלאכה, הקדש מאכט די מריח, פטר'ט דאס נישט די תבואה. דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל ביז יעצט האבן אונז געוואוסט, און מיר זעהן באלד ס'איז אפענע משניות, אז מריח הקדש איז יא פוטר. אבער על כל פנים זעהט דא פון דעם וואס רבי עקיבא זאגט אז די תבואה וואס איז געווארן א גמר מלאכה אין די בית המקדש, אין די עזרה, אין לך הקדש גדולה מזו, איז די הלכה איז אז ס'חייב במעשר. מתיב רב ששת, מוציא שלש סאין הללו, אונזער דריי סאה וואס אונז רעדן פון, מה עושין בו, נפדה, מ'לייזט עס אויס, ונאכל לכל אדם וחייב בחלה ופטור מן המעשרות. ורבי עקיבא מחייב בחלה ובמעשרות, יא דאס איז אונזער משנה. אמרו לו, זאגט די ברייתא, אז מ'האט געזאגט פון רבי עקיבא, פודה מיד גזבר יוכיח, שחייב בחלה ופטור מן המעשר. אז דא אז די הלכה איז אז אויב הקדש own ט א פעלד און די גזבר ער ער איז דער וואס טוט אלע מלאכות דארט און די הלכה איז ווען איך קויף עס יעצט פון אים און איך בין פודה מיד הגזבר די הלכה איז אז איך בין חייב בחלה און פטור מן המעשרות און דאס איז ממש די זעלבע case איז אויב אזוי אויב יא ואם איתא דמריח הקדש אינו פוטר מאי קאמרי ליה פשט איז אזוי אויב ס'איז אמת אז רבי עקיבא האלט בכלל נישט פון די גאנצע קאנצעפט פון מריח הקדש פוטר איז וואס פרעגסטו אים? פשט אזוי, רבי עקיבא זאגט דא א הלכה אז איינער וואס קויפט די מוציא שלש סאין דארף עס איז חייב במעשר, זאג אים איך האב דאך א ראיה אפצופרעגן, ס'איז דא א משנה מסכת מעשרות וואס זאגט אדער פאה איך ווייס נישט ווי, תרומות, אז די משנה דארט זאגט אז אז א פוטר מיט א גזבר איז פטור מן המעשרות. אויב עס איז איין זאך איז וואס האסטו אים אפגעפרעגט? אז סך הכל, again, מ'קען נישט אפפרעגן רבי עקיבא פון א משנה, right? רבי עקיבא איז דאך א תנא, דו קענסט נישט אפפרעגן פון א משנה. איז אויב רבי עקיבא דינגט זיך דא און ער דינגט זיך דארט פאר די זעלבע סיבה, איז וואס האסטו אים געפרעגט? האסט נישט גערעדט צו די זאך. דארפסט אים ברענגען א קשיא און עפעס וואס ער איז מודה צו דיך, און נאכדעם דארפסטו זאגן, okay, אויב דו ביסט מודה ביי A, פארוואס ביסטו חוקר ביי B? אבער אויב A און B איז די זעלבע זאך, ס'איז א שפיגל, איז וואס האסטו, האסט דאך נישט גערעדט צו די זאך בכלל. ס'איז קשיא number one. ועוד, איתיביה רב כהנא בר תחליפא דרב כהנא, אז רבי עקיבא מחייב בחלה ובמעשרות, לפי שלא ניתנו מעות אלא לצורך להן. אונז האבן, אונז ווייס מיר, און דאס גייט מען באלד establish ן, אז רבי עקיבא איז מחייב במעשרות. פארוואס? לפי, קוק די ווערטער carefully, לא ניתנו מעות אלא לצורך בהן. פשט איז אזוי, הקדש דארף דאך own ען די תבואה, וויאזוי own ען זיי די תבואה? זיי own ען די תבואה ווייל זיי קויפן מיט תרומת הלשכה קויפן זיי דריי סאה. יא? יעצט, רבי יוחנן גייט מסביר זיין א מינוט, ווען דאס רב כהנא quote יעצט, אז ווען הקדש קויפט מיט תרומת הלשכה די דריי סאה, האבן זיי געקויפט דריי סאה אדער האבן זיי געקויפט א יתרון? זאגט רבי יוחנן אז לויט רבי עקיבא הקדש האט קיינמאל נישט גע own ט דאס וואס מ'גייט נישט נוצן, הקדש לכתחילה האט נאר געצאלט פאר די יתרון וואס גייט ארויסקומען, קומט דאך אויס אז די מותר שלש שעה'ן איז בכלל נישט קיין הקדש, איז די גמר מלאכה בכלל נישט געווען ביי הקדש. הקדש האט עס געטון אבער הקדש האט נישט גע own ט. און אויב הקדש own ט עס נישט ווערט עס נישט פטור מן המעשר. זאגט ער, אלא אמר רבי יוחנן, תלמוד דרך היא בפיו של רבי עקיבא שלא ניתנו מעות אלא לצורך להן. און אויב אזוי אוודאי רבי עקיבא האלט אז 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 אויב ס'איז פודה אויב אויב די מריח ביד גזבר איז אוודאי פטר'ט. און וועגן דעם איז דאס איז די פשט אין די קשיא. די חכמים פרעגן רבי עקיבא דו ביסט דאך מודה אז מריח פטר'ט ביד גזבר, איז אויב אזוי פארוואס די מריח פון די שלש שעה'ן פטר'ט נישט? רבי עקיבא זאגט צוריק, ווייל לא ניתנו מעות אלא לצורך. און אויב אזוי, ביי א פעלד וואס דער גזבר own ט, און דער גזבר מאכט דארט מריח, דאס פטר'ט. אבער דא ווי דער גזבר own ט נישט די מותר שלש שעה'ן לכתחילה, ווייל לא ניתנו מעות אלא לצורך להן, איז אויב אזוי איז מריח פטר'ט נישט. דאס איז די מחלוקת. די מחלוקת איז וואס האט הקדש געקויפט ווען זיי האבן געקויפט די שלש שעה'ן. האבן זיי געקויפט די גאנצע שלש שעה'ן, אדער האבן זיי נאר געקויפט די יתרון וואס גייט ארויסקומען שפעטער. אמר רבא, פשיטא לי. so לאמיר זען וואס איז פשיטא פאר רבא און נאכדעם זען וואס איז מספקא פאר רבא. רבא איז אזוי, פשיטא לי דמריח הקדש פוטר. ואפילו רבי עקיבא לא קא מיחייב התם אלא שלא ניתנו מעות אלא לצורך להן, אבל מריח דהקדש בעלמא פוטר. so number one איז אז מריח הקדש פוטר לכולי עלמא אפילו לרבי עקיבא. פיין. point number two, מריח עובד כוכבים תנאי. אז מריח עובד כוכבים, וואס אויב א גוי האט געמאכט מריח? א גוי איז א גוי איז א גוי איז מחיוב במעשרות אדער נישט? תנאי איז מחלוקת תנאים דתניא. תרומה משל ישראל של ישראל, דו קענסט נעמען תרומה פון של ישראל של ישראל, משל גוי על של גוי, משל כותים על של כותים, ומשל כל על של כל דברי ר' מאיר ורבי יהודה. so ר' מאיר ורבי יהודה האלטן דו קענסט נעמען משל כל על של כל. קענסט נעמען פון א גוי אויף א איד, א איד אויף א גוי, א כותי אויף ביידע, קענסט טון וואס דו ווילסט, קענסט זיך רישן און מישן. פארוואס? ווייל any זאך וואס וואקסט אין ארץ ישראל איז מחיוב בתרומות ומעשרות, און נישט קיין נפקא מינה ווער ס'האט געמאכט מריח און גמר מלאכה איז נאך אלץ מחיוב בתרומות ומעשרות, און קיינער קען נישט מפקיע זיין. אוי, דאס איז שיטת ר' מאיר און רבי יהודה. okay. יא. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, תרומה משל ישראל של ישראל, משל עובד כוכבים על של כותים, משל כותים על של כוכבים, אבל לא משל ישראל על של גוים, משל כותים משל עובד כוכבים משל כותים על של ישראל. okay. ס'איז מחלוקת תנאים. א גוי האט געמאכט מריח, איז מחיוב אין תרומה מדאורייתא אדער נישט? רבי יהודה ורבי יהודה ור' מאיר זאגן א יע, רבי שמעון ור' יוסי זאגן א נישט. יא. ווייל אויב אלץ איז מחיוב מן התורה, קענסטו נעמען אויף אלעס אויף דאס. דאס איז די מחלוקת. איז עס חייב מן התורה אדער איז נישט חייב מן התורה? לויט רבי יוסי, I'm sorry, לויט רבי יהודה און ר' מאיר איז א גוי'ס מריח פטר'ט נישט, און ממילא היות דאס האט געוואקסן אין ארץ ישראל און דאס האט געפראסטעט אין ארץ ישראל, דאס איז מחיוב במעשרות מן התורה, און ממילא קענסט נעמען פון וועם דו ווילסט און וועם דו ווילסט, רבי יוסי רבי שמעון דינגען זיך איז האלטן אז א גוי און א כותי איז נישט מחיוב מן התורה, און ממילא קענסטו נישט. so, number one, פשיטא לי. מריח הקדש פוטר אפילו לרבי עקיבא. point number two, מריח גוי תנאי. די דריטע זאך וואס איז פשוט איז אז גלגול הקדש פוטר. אז א dough וואס מ'האט מגלגל געווען, וואס מ'האט געמאכט א טייג, מ'האט געמישט די וואסער מיט די מעהל, האט מען געמישט ווען ס'איז געווען ברשות הקדש, איז דאס איז פטור פון חלה. דתנן? הקדישה עיסתה, א פרוי וואס האט מקדיש געווען איר טייג. עד שלא נתגלגלה. פאר ס'איז געווארן א גוט א טייג. ופדתה און זי האט עס אויסגעלייזט פארדעם, חייבת. so א פרוי שטייט אין די kitchen און זי האט דא אריינגעגאסן וואסער און מעהל, נאכנישט אויסגעמישט, נאכנישט געמאכט דערפון א נארמאלע טייג, און זי זאגט, הרי זה לבדק הבית. און יעצט, פאר זי האט געמאכט דערפון א טייג נאך, האט זי עס אויסגעלייזט. און יעצט מאכט זי א טייג. איז די גלגול געשען בשעת ס'איז געווען אין איר רשות. דעמאלטס איז עס חייב, ווייל גלגול איז געווען ווען ס'איז געווען אין איר רשות. אבער אויב משגלגלה, נאכדעם וואס זי האט עס געמאכט א טייג האט זי עס מקדיש געווען, קומט אויס אז פאר זי האט עס מקדיש געווען איז עס שוין געווען מחיוב בחלה. ופדתה זי האט עס אויסגעלייזט נאכדעם איז חייבת, ווייל ווען דאס איז געווארן א טייג איז עס שוין געווען מחויב בחלה. נאכאמאל, seven o'clock האט זי געמאכט א טייג, 7:02 האט זי עס מקדיש געווען, 7:10 האט זי עס פודה געווען. יעצט ווען זי איז עס נישט פודה איז איז נישט חייב בחלה ווייל ס'באלאנגט פאר הקדש. אבער יעצט אז זי האט עס פודה געווען וויל זי דאך עס עסן. אבער לאמיר נישט פארגעסן אז 7:01 האט עס באלאנגט פאר איר און ס'איז געווען א טייג וואס איז מחייב בחלה. Beautiful. 7:01 איז דאס שוין געווען א טייג. 7 o'clock איז געווען א טייג. וואס? 7 o'clock איז געווען גלגול. Okay, 7 o'clock איז געווען גלגול. ווען איז געווארן מחויב בחלה? 7 o'clock. 7:02 האט זי עס מקדיש געווען. איז היות זי האט עס פודה געווען 7:10, איז דעמאלטס זי מחויב צו געבן חלה. Okay. וואס אויב הקדישה עד שלא גלגלה? זי האט מקדיש געווען מעהל מיט וואסער whatever ס'איז. וגלגלה הגזבר. און דער גזבר האט געמאכט דערפון א טייג. ואחר כך פדתה, נאכדעם האט זי עס אויסגעלייזט, דעמאלטס איז זי פטורה, שבשעת חובתה איז זי פטורה. דאס איז אפענע משנה חלה. So, די משנה חלה זאגט זייער simple, אויב בשעת דאס איז געווארן א טייג, איז עס, האט עס באלאנגט פאר הקדש, איז עס פטור, נאכדעם וואס א זר גייט עס פודה זיין, קען ער עס עסן אן געבן חלה, ווייל בשעת א טייג ווערט מחויב אין חלה, דאס איז בשעת ס'ווערט א dough, איז עס געווען בשעת הקדש. So, רבא זאגט, דריי זאכן זענען בפשוט. ס'פשוט, מריח הקדש פוטר, ס'פטור גלגול הקדש פוטר, און צו א גוי איז, צו ס'באלאנגט פאר א גוי בשעת מריח, דאס ווייס איך נישט. מחלוקת תנאים, איך ווייס, נישט איך ווייס נישט, איך ווייס אז ס'איז א מחלוקת תנאים. בעי רבא, וואס איך ווייס נישט איז, וואס איז מיט גלגול גוי? מאי. וואס איז אויב די טייג האט באלאנגט פאר א גוי בשעת ס'איז געווארן א טייג? איז זאג איך אזוי ווי יעצט, וואס איז הקדש אין אזא case? אויב ס'באלאנגט פאר הקדש, אויב ס'באלאנגט פאר א גוי בשעת מריח. וואס? נישט הקדש. וואס איז בנוגע תרומות און מעשרות? אויב ס'באלאנגט פאר א גוי בשעת מריח, וואס די הלכה? ס'איז מחלוקת. אה. So די שאלה איז, לאמיר זען. ס'איז אזוי, מאי, איז גמרא משנה? ניין, ס'איז אפענע משנה. גשם איז גיי. והיתה לו עיסה, און ער האט געהאט א טייג, נעשית עד שלא נתגייר. פטור. ווייל די טייג האט ער געמאכט בשעת א גוי און ער איז נישט מחויב. משנתגייר חייב. ספק חייב. זאגט די גמרא, הא מאן קתני לה. So דא שטייט בפירוש אין די משנה אז טייג וואס א גוי מאכט איז פטור פון חלה. פיין. איז אויב אזוי איז די גמרא okay, ווער רעדט דא? ווער רעדט דא? דאס איז די עיקר שאלה, ווער רעדט דא? איז דאס לכולי עלמא? Meaning, ס'קען זיין אז אפילו ר' דאס meaning אזוי, די אמת איז די שאלה דא איז אזוי, איז עס תלוי אין די זעלבע מחלוקת? אז דער וואס וועט האלטן אז מריח עובד כוכבים איז חייב וועט האלטן גלגול עובד כוכבים איז חייב, דער וואס האלט מריח עובד כוכבים איז פטור איז גלגול עובד כוכבים פטור, אדער אפילו דער וואס האלט אז מריח עובד כוכבים איז פטור וועט האלטן אז גלגול, whatever, יא אדער מען קען שפילן מיט דעם, יא פארקערט. גמרא, ווער רעדט דא? האי מאן קתני לה. דברי הכל ואפילו ר' מאיר ורבי יהודה דמקיים וואס פטור אויך. פארוואס זאל מען אזוי זאגן? ווייל התם הוא דכתיב דגנך, און דגנך יתירא אבל מיעוט אחר מיעוט אין מיעוט אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, אז וואס אז אפילו עובד כוכבים אז אפילו מריח פון א גוי איז אויך חייב במעשרות, אבער דא אבל הכא תרי זימני עריסת שיחים כתיב. אבער דא שטייט טאקע צוויי מאל עריסת שיחים. חד עריסת שיחים כדי עיסתכם עס דארף זיין א שיעור חלה, וואס דאס איז עיסתכם דאס איז וואס די אידן עסן דעמאלטס אין די מדבר, אז די שיעור חלה איז עשירית האיפה, און דאס פון דעם דארף מען נעמען א שיעור חלה, דאס מיינט איין עריסת שיחים. וחד עריסת שיחים ולא עיסת עובד כוכבים ולא עיסת הקדש. אה, פשט אזוי, אז אז די גמרא זאגט אזוי, ס'קען זיין אז אפילו ר' מאיר רבי יהודה, וואס ר' מאיר רבי יהודה האלטן אז מריח עובד כוכבים איז חייב, איז אזוי, עלן דא האלטן אז עיסת עובד כוכבים איז פטור, פארוואס? ווייל פארוואס איז מריח עובד כוכבים חייב? ווייל דגנך דגנך יתירא ואפילו של גוי. פארוואס אין מיעוט אין מיעוט אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות? ס'איז דא צוויי מיעוטים, און די צווייטע מיעוט וואס דגנך ולא גוי, דאס איז די נאטירליכע דגנך, דגנך ולא גוי איז די ערשטע מאל, וואס זאגסטו מיך די צווייטע מאל? אז דגנך מכל מקום, right? דאס איז אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. דאס איז ביי מריח, ווייל ביי מריח האסטו א איבעריגע דגנך. און דאס זאגט איך אז דאס זאגט פאר ר' מאיר און רבי יהודה אז מריח עובד כוכבים איז חייב, אבער ביי חלה וואס דארט שטייט עריסת שיחים און ס'שטייט טאקע צוויי מאל אבער ס'איז נישט איבעריג ווייל די ערשטע מאל זאגט א שיעור און די צווייטע מאל זאגט ולא של גוי, איז וועגן דעם איז לכולי עלמא עריצותיכם ולא של גוי. און עריסת גוי איז פטור אפילו לויט רבי יהודה און ר' מאיר. דאס איז option number one. רבא רעדט דא, יא רבא האט דא אן איבעיא. או דילמא, רבי יוסי ורבי שמעון קתני לה, דקא פטרה, אבל ר' מאיר ורבי יהודה גמרי רישא רישא מהתם. פארקערט, ער זאל לערנען רישא רישא פון תרומה. אזוי ווי תרומה איז א גוי חייב, אזוי אויך חלה וואס דאס איז אזוי ווי תרומה איז א גוי חייב בחלה. און ממילא די משנה וואס זאגט א גוי איז פטור פון חלה גייט ווי רבי שמעון און ווי רבי יוסי. דאס איז רבא'ס איבעיא. to the point אז רבא זאגט אמר רבא יהא רעוא יהי רצון דאחזי בחולמא אז מ'זאל מיך ווייזן אין חלום וואס די solution דא איז. איך האב א גוטע ספק, איך האב א solid ספק, פארוואס? ווייל איך האב א מחלוקת, איך האב א מחלוקת ביי מריח, ביי מעש תרומות און מעשרות, אז דארט איז דא א מחלוקת צי מריח עובד כוכבים איז פוטר די תבואה פון תרומות ומעשרות אדער נישט. און איך האב א משנה סתם, א סתם משנה וואס זאגט אז גלגול עכו"ם איז פטר'ט פון חלה, וויל איך וויסן, די משנה גייט אליבא דכולי עלמא אפילו ר' מאיר רבי יוסי אפילו ר' מאיר רבי יהודה זענען מודה, ווייל דא איז דא א מיעוט פון עריסותיכם, אדער ס'גייט מיט party lines, דער וואס האלט אז מריח עובד כוכבים פטר'ט האלט אז גלגול פטר'ט, פיין, זאגט די גמרא, אמר רבא, מאן דאמר מריח עובד כוכבים פוטר, גלגול עובד כוכבים פטור, מאן דאמר מריח עובד כוכבים אינו פטור, גלגול עובד כוכבים אינו פטור, רבא'ס הכרעה איז למעשה געווען אז ס'איז תלוי אין די זעלבע מחלוקת. נו, אז רבא האט אזוי גע'פסק'נט, קומען רבא'ס גרויסן תלמיד, איתיביה רב פפא לרבא, עובד כוכבים שהפריש, פטר חמור וחלה, מודיעים אותו שהוא פטור וחלתו נאכלת לזרים. so די הלכה איז, א גוי האט מפריש געווען א שעפסעלע פאר פטר חמור, אדער ער האט מפריש געווען חלה פון זיין טייג, איז מען אים מודיע אז ס'איז גארנישט מיט נישט, יא, מודיעים אותו שהוא פטור, מ'זאגט אים אז ס'איז פטור, וחלתו נאכלת לזרים, וועגן דעם די חלה וואס דער גוי האט מפריש געווען, קענען זרים עסן. פטר חמור, גזר וגוזז ועובד בו, דאס איז נישט קיין, ס'איז גארנישט. זאגט די גמרא, ומשמע, ומשמע, הא תרומתו אסירה. ס'איז משמע אז דאס איז א דין אין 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 חלה, אז חלה די הלכה אז נאכלת לזרים. וואס איז מיט זיין תרומה? שטייט נישט די זעלבע הלכה ביי תרומה. איז משמע דא א גוי וואס האט מפריש געווען תרומה, און די הלכה איז אז ס'איז אסור לזרים. איז אויב אזוי ווער רעדט דא? והא האי תנא דאמר מריח עובד כוכבים אינו פטור וגלגול עובד כוכבים פטור. זעהסטו דא אז ס'דא א מאן דאמר וואס האלט אז תרומה פון א גוי איז חייב, ווייל ס'שטייט נישט ותרומתו נאכלת לזרים. עס קומט אויס תרומה פון א גוי איז חייב און דאס מיינט מריח עובד כוכבים פטר'ט נישט, מריח עובד כוכבים איז חייב, און גלגול עובד כוכבים איז פטור ווייל חלתו נאכלת לזרים. קומט אויס לכאורה נישט ווי דו האסט געזאגט. ועוד, איתיביה רבינא לרבא, חלת עובד כוכבים בארץ, די חלה וואס א גוי נעמט אין ארץ ישראל, ותרומתו, און די תרומה וואס א גוי נעמט בחוץ לארץ, מודיעים אותו שהוא פטור, און חלתו נאכלת לזרים ותרומתו אינה מדמעת. so, די תרומה וואס א גוי נעמט אין חוץ לארץ, און די חלה וואס א גוי איז מפריש אין ארץ ישראל, ביידע פון זיי איז גארנישט, ס'איז נישט קיין דין בכלל, ס'איז נישט מדמע, זרים קענען עס עסן געזונטערהייט. חלה איז נאר מחיוב אין ארץ ישראל. דאס אונז נעמען חלה דא אין חוץ לארץ איז א זכר למקדש כאילו. יעצט זאגט די גמרא אז תרומה אויך, אבער ניין תרומה נעמט מען בכלל נישט אין חוץ לארץ. אבער וואס שטייט דא? דא שטייט אז דא איז דא א חילוק צווישן תרומה פון א גוי, אז די הלכה אז תרומה פון א גוי איז גארנישט, דאס איז נאר בחוץ לארץ. איז משמע דא אז תרומה פון א גוי אין ארץ ישראל, אפילו לויט די מאן דאמר וואס האלט אז חלה, חלה פון א גוי בארץ ישראל איז פטור לגמרי, ונאכלת לזרים, ער זאגט נישט די זעלבע זאך אויף תרומה. איז הא תרומתו בארץ אסירה מדמעת, והא האי תנא דאמר מריח עובד כוכבים אינו פטור גלגול אינו פטור. איז אויב אזוי רבא checkmate. דו רבא זאגסט אז דאס aligned perfectly, אז דער וואס האלט מריח עובד כוכבים איז פטור האלט גלגול עובד כוכבים פטור, דער וואס האלט חייב איז חייב. איך האב דא צוויי ברייתות וואס זאגן פונקט פארקערט. איך האב צוויי ברייתות וואס רעדן דא אליבא דמאן דאמר וואס האלט אז מריח עובד כוכבים איז חייב. און מיט דעם אלעם איז עריסת עובד כוכבים פטור. זאגט דער רבא ניין, מדרבנן גזירה משום בעלי כיסים. אז דאס איז א גזירה. וואס מיינט בעלי כיסים? גבירים. אז ס'דא א גביר וואס ער האט וואס ער האט א production פון הונדערט טאן פון תבואה, הונדערט טאן פון תבואה, איז וויפיל טאן דערפון גייט גיין פאר תרומה? so, איך מיין, איך מיין total גייט אויסקומען 22% גייט גיין פאר תרומות און מעשרות. יא, בערך, give or take. יא, ווייל דו דארפסט געבן, דארפסט געבן 2% תרומה, 10%, 10% מעשר ראשון, 10% מעשר שני און מעשר עני. יא, so די 10% קומט אראפ נאכדעם, so ס'איז נישט אינגאנצן 22%, ס'איז ווייניגער ווי 22%, אבער ס'איז בערך 20%, right? So ס'גייט זיין א חומש, פון דעם קומט די number חומש. איז אויב איז 20% גייט נישט גיין, ווייל 20% איז א חשוב'ע חלק פון א production. און וואס גייט ער טון? ער וועט אריינברענגען א שותף א גוי אין די ביזנעס. ס'איז די oldest trick אין די book. ער וועט אריינברענגען א שותף א גוי אין די ביזנעס, און די גוי גייט עס own ען בשעת גמר מלאכה. איז אויב אזוי וועט אויסקומען נישטא קיין תרומות ומעשרות מער. יא. און ממילא, זאגט די גמרא, איז אויב אזוי האט מען געמאכט א גזירה אז אין ארץ ישראל אפילו אויב א גוי own ט בשעת אוודאי טאר מען נישט תורם זיין לויט אונז רעדן מיר יעצט לויט רבי יוסי רבי שמעון לויט רבי מאיר לויט רבי מאיר רבי יהודה איז חייב מן התורה לויט רבי מאיר רבי יהודה קענסטו נעמען א גוי'ס עפל און נעמען תרומה פון דעם אויף א איד'ס עפל דאס איז ווייל ביידע זענען מחויב מן התורה אבער אפילו לויט רבי יוסי רבי שמעון וואס האלטן אז עיסת עובד כוכבים איז פטור, און זיי האלטן אז מריחה עובד כוכבים איז פטור, דאס מיינט אז מן התורה זענען זיי ביידע פטור, אז אבער ביי תרומות און מעשרות האבן חזל געזען צו מאכן א גזירה משום בעלי כיסים אז מען זאל אז ס'זאל נישט ארבעטן, מדרבנן דארף מען נאך אלץ נעמען תרומות און מעשרות, זאגט די גמרא אויב ס'איז דא אזא גזירה משום בעלי כיסים איז אויב אזוי אי הכי אפילו חלה נמי. זאגט די גמרא חלה דארף מען נישט מאכן אזא גזירה, פארוואס? ווייל חלה איז דא א עצה, institutionally איז דא א עצה, אז וואס? אז אפשר דא אפילו פחות מחמשה רבעים קמח, אז חלה, דו ווילסט נעמען קיין חלה, טו וואס מען טוט ביי די מצה bakery, מאך ווייניגער ווי א שיעור חלה, finished, אויב דו באקסט ווייניגער, דו מאכסט א טייג ווייניגער ווי א שיעור חלה איז פטור פון חלה, איז אויב אזוי חלה דארף מען נישט מאכן קיין תקנות, חלה איז איז טאקע א חלה פון א גוי איז פטור, אבער א חלה א איד האט אויך די פשוטע עצה וויאזוי זיך ארויסצודרייען פון חלה ממילא דארף מען נישט שיקן מיט זיי א גוי. גמרא ועוד, איך ווייס נישט אויב איך ועוד. גמרא תרומה אויב אזוי נמי אפשר דוד לא כדרבי אושעיא. דאמר רבי אושעיא מרבים אדם על תבואתו מכניסה במוציא שלה כדי שיהא בהמתו אוכלת ופטורה מן המעשר. אז די הלכה איז אז ווילאנג ס'נישט דא קיין מריח איז איז ווילאנג ס'נישט דא קיין מריח איז דאך נישט חייב. און תרומה, זאכן ווערן מחויב אין תרומה ווען מ'נעמט עס אריין אין די הויז, ווייל ווען ס'איז אין די פעלד, די בהמות קענען עסן דערפון אן תרומות ומעשרות. און וואס אויב איינער ברענגט אריין נישט גע processed ע תבואה אריין אין די היים, איז די הלכה איז אז עס איז נישט מחויב, ס'ווערט נישט מחויב אין תרומות ומעשרות. גמרא אויב אזוי איז דאך דא א עצה אז א מענטש וואס האט די 100,000 טאן איז ער וועט אריינברענגען אלעס אין די הויז במוציא שלה. זאגט די גמרא, טו מיר א טובה. מ'קען נישט מאכן קיין production אזוי. יא, זאגט די גמרא, די גמרא, דאס איז נישט נוגע, פארוואס? זאגט די גמרא, אי נמי, דעייל דרך ווי איך ארי זאגט, דעייל דרך גג ודרך כפיפות, ברענגסט אריין דורך די פענסטער נישט דורך די טיר, און ווערסט נישט מחויב במעשרות. זאגט די גמרא, התם בפרהסיא זילא ביה מילתא, הכא בצנעה לא זילא ביה מילתא. so אויב א מענטש וויל אריינרוקן 100 טאן פון תבואה אין זיין הויז, די גאנצע שטאט שטייט דארט, יעדער זעט, ער דארף ברענגען די היי-לאוס, די גרויסע מאשין, ער דארף עס אריינברענגען אין די הויז, און ברענגט די גאנצע שטאט האט יעצט געזען וואס דו טוסט. איז עס יעדער ביי מילתא, okay, אפילו ביסט א חזיר, אזא מנוול איז דא ווייניג. און ממילא איז דאס גייט ער נישט טון. און וועגן, און וואס גייט ער יא טון? גייט ער ברענגען דעם שותף דעם גוי. איז דאס האט מען אפגעהאקט די דאס אז כדי מען זאל יא געבן תרומות ומעשרות ווי א מענטש. Beautiful. So, לאמיר דא בלייבן און ושלום. א גוטן חודש.